Omyero wabed ki alokaloka i tamwa kit ma watamo ki jami ki jami ma watamo ni weng ma mako kwowa kono en aye lok me yot kom kono en aye lok me pur kono en aye lok me nyayo lonyo kono en aye lok me gwokke i kinwa kekenwa kono en aye lok me jami ma omyero watim macalo acholi omyero wanen kit yo ma watamo kwede ki kit ma ki tam ango ma watamo ma omyero tamwa ma kit meno walok kwede. Gin mukene ma omyero wan bene waloki ka wamito ni alokaloka obed tye en aye kitwa kombeddi kitwa dong oballe-o me nen dong awaco kitwa kitwa me tic matek dong peke kombeddi kitwa me ada kombeddi dong peke. Kitwa me marre dong peke, kitwa me wat dong peke, kitwa me woro dong peke, maracce loyo en aye kitwa me tic matek pien wek jami obed maber nongo itiyo matek. Tic matek-ki eni pe ni tic me pur keken ento tic pa ngat acel acel ma tiyo ka calo an rwot tic ma an atiyo macalo rwot myero ati matek dok ki cwinya ducu. Ka in tic ma in itiyo tye me pur, myero iti ticci me pur matek dok ki cwinyi ducu dok ma imaro bene. Ka ticci tye nyo gwok i opic ka mo nyo pa gamente nyo tic pa rwedi myero bene iti ki cwinyi ducu dok iti matek pien enoni en aye bikelo alokaloka. Ka dong pi acwali myero wan ducu wati ki cwiny acel. Ci omyero wanong yo me jingo ot ki acel acel pien wan wangeyo ni ot ki acel acel en aye guti madit mada pi wan macalo acholi macalo kaka kadi wa pi lobo me Uganda ki wi lobo kulu jami ma timme ma kilonge kwede i lobo-ni weko ocung i wi ot acel acel kadi lok me wibye a ki i ot moni. Lok me pur a ki i ot moni, lok me yoto kom a ki i ot moni, lok me ribbe a ki i ot moni, lok me mar a ki i ot moni, kit pa dano a ki i ot moni. Ci omyero wanong yo me jingo odi kacel acel wek kit matir ki kwo maber ocak a ki iye ka wek ka waribo ducu weng ci wan macalo acholi waromo kelo alokaloka ma wamito. Omyero alokaloka ma watimo-ni eni okel kwo maber i ot acel acel ma nongo dano-ni ma i gang ot acel acel-li giromo kwo i yo mupore dok giromo timo jami ma gin gimito timone ki kwogi nongo giromo yubo ot maber ma gibuto iye giromo camo cam maber ma kelo yotkom giromo rukke ruk maber giromo culo lutinogi i gang kwan giromo cito i ot yat mo keken giromo bene wot me cito ka mo ka ma nongo gin gimito dok nongo gitye ki cente ma nongo gin gigwoko pe man ma nongo jami ka kinongo kicato ci dong kiloko doko cente ka dong otum nongo gin mo pe omyero odi dano obed ki jami ma nongo gigwoko ci en ka kwone enoni wanongo ci nongo acwali romo bedo maber dok bene giromo dong nen. Ci lok me can bene ma kiwaco ni wan lucan dong tutwalle bene bia ki botwa. Ci omyero jami ma wan onongo nyo jami ma wan otiyo myero wati matek pien cente ma wan otiyo-ni eni myero cente ni olonge i kinwa lim ma wan onongo-ni myero olonge i kinwa kany omyero jami-ni eni ogom jami mukene-ni ki woko ka calo lim myero lim mukene oa ki woko ka obin botwa kany. Man timme nongo wan acwali nongo kibino ka wil ki botwa ma nyuto nongo wamedo kerowa me tic cam ma wapuro nongo dano bino ka wilone ki kany. Nongo bene wan acwali i kinwa kany wacako bene yubo cuma mogo matino tino kadi me kuto nyim nyo me pyeto nyim keken pien jamiwa ma watimo-ni wacatogi-o kit eno ma nongo welle bedo piny. Ci ka cuma mogo matino tino tye ma ladyere ki madongo bene myero obed tye en aye kit acwali ma myero wanen ni gubedo tye anyim wek kadi wa gang kwan ma wan wabalo iye cente woko tutwal-li myero wanen ni gangi kwan ma tye i acwali kany kiyubogi obedo mupore ma weko miti mako lutino ma woko me bino ka kwan kany. Pien ka dano bino ka kwan nyo ka cato wil botwa kany, gibino gitenyo lonyogi ma guwoto kwede kany macalo cente nyo ki kit jami mukene. En aye weko kabuto ki cam ma kicamo kany ki culo jami mukene ma nongo kiculo kany en aye weko. wan bene wadongo macalo lobo dok bene wadongo macalo dano. Ki lok eni myero wan actually wati iye matek lucat wil myero bene gunong kit me cato wil maber ma nongo dok pe kidiyogi ma nongo gin aye gicato jami mapol bot jo mukene. Ci man ducu weng wan wangeyo ni lobo eni wan wabedo Lubanga yam oketo cik con me doro wan i lobo kany ki dong opoko cikwa bene matino tino ki bot kwariwa ma yam con myero wanen ni cikwa mogo ma tye me doro kwowa macalo Acholi obed tye ma myero dano owor cik ma kit eno ka weki nongo jami kiromo wot kwede dok bene kiromo doro dano maber. Man bimitte ni lutela ki luloc me wibye ki me dini ki me tekwaro ki mukene-ni ducu omyero guribbe me tic kacel labongo kit gum cwiny mo. Pol kare jo man tiyo ticgi weko pe waniang tutwal kit peko ango nyo weko pe wabwoyo peko ma nongo tye i kom lwakwa nyo jami ma bino i komwa. Ci dong bimitte ni omyero olo mitiwa macalo Acholi myero okati ka maleng. Awinyo dano loko iye mada pol kare kiloko ki leb mapat pat mogo kilwongo ki leb munu ento mitiwa macalo Acholi en aye myero okatiko ka maleng ma mitiwa i lok me kwan tye ni ngo, mitiwa i kom lok yot kom tye ni ngo, mitiwa i kom ngom tye ni ngo, mitiwa i komwa macalo wan lwak me Acholi tye ni ngo, wabed dano ma nining, mitiwa pi jo mukene ma gia ki woko-ni tye nining. Ci mitiwa aye omyero wati kwede me yeco peko mukene-ni weng ki me loko cwiny odok kabedo mulony, jo ma giryek, jo ma gukwano, jo ma gimare, jo ma giribbe, jo ma kiworogi ki jo ma pe kituko kwedgi.